Toɖotɔ nyuiwo, ɖeke mi fɔ̃ ɖo? Mi sɔ be dɔ na mi. Ŋka ɖe dzi be miabe viwo tɔ sukulu dzi nyuie ɖe ye miatsã mi fɔ̃ nyuie ɖe le miabe axome, miatsã mi le yi miabe dɔwɔƒewo nyuie ɖe. Mawu agba fɔ mi kaka egbea mi gba va le blaɖagbe alo blaɖagbe kpɔa miatɔ mi nya be kaka la ƒo wetrɔ ga 3 ɖeke kpɔa mi nɔna du akã se nu vi ɖe aɖo dze vi ɖe le miabe dzunya be wɔna me. Ke mi ɖona to veve ɖea enyina miabe nusesewo mi miatsã mi kplana nu le me. Egbea mi le du gbaku ɖo aƒenɔ Kataka Dosa Odette enyi ŋkɔnɔtɔ ne yeba adzɔ ke woyɔna be B Univers Cosmétique wɔna mía dzadzraɖo be nu nya ne nyɔnuwo tɔ ye alo ŋutsu tɔ ye o alo ame evea kpata ye o kpoa mi la sɔ gbea ne fifi dze kpoa ye ŋutɔ la ɖe nu me na mi le miabe axome ta nyɔ nu ɖe le wɔ le afi ɖe ɖa o be nu ke ŋutɔe la zã ye ma nyi nu ɖe ke la ko ye o. Ne mi be sɔ gbea ne kpoa wotsɔ la tsã tɔ le eme. Yɔ nya nye ŋutɔ be Sandra Anthony. Abenɔ nyawoe zɔn va dzena be mɔa dzi. Yo, Ɖeke mi fɔ̃ ɖo. mi fɔ̃. Aha, míagblɔ be egbea mi dza ɖo dze vi ɖe míaka se nu so miabe nu kewo mi wɔna ŋuti. Miabe dɔwɔƒe aɖe mi ma gbatrɔ sɔ mia ŋutɔ mia ɖokui sɔ ɖo ŋkɔ na todzinɔtɔwo ne woa ŋutɔ woagbatrɔ dzesi mi nyuie ɖe. Mi yɔ miabe ŋkɔ ku miabe adzɔwoa be ŋkɔ vɔa mia ŋutɔ miagbatrɔ ƒoƒo vi ɖe na todzinɔtɔ ke gbe miatɔ asenua kaka. Akpe kaka. Ŋdza akpe. Wetrɔ ya dzi ma wɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti do ada akpe na todzinɔtɔwo kpata ke le se miabe ŋkɔ le gaƒoƒo ya mea. Abe aleke mía dada gblɔe nenea, woyɔnam be Kataka Dosa Odette. Enye kpɔna B Univers Cosmétique be dɔwɔƒea gbɔ. Eye míabe dɔwɔƒea ele Entreprise de l'Union. Ne mi gbo le dzi mi ku ɖe agbaze be nyawo ŋuti kpoa, ne mi gbo te ɖe mía gbɔ kpoa, mi la dze agbagba la trɔ asi so eŋuti. Enyo. Tutugbã ɖe nu ke wɔ B Univers ye mi sɔ ɖe miabe adzɔ. B Univers a, B-a ŋkɔnye, ŋkɔnye nyi B, egɔme nyi be Barem Didiga ye nyi ŋkɔ. Egɔme ɖe. Vɔa ŋkɔa ye nyi nyɔnu bibi, nyɔnu zãzɛ. Ke womate nɔ gblɔ be Barem Didiga Cosmétique, Barem Didiga Cosmétique wa ye mi sɔe be B Univers. Egɔme ne mi be Univers egɔme nyi be ne wo ge ɖe wova mía gbɔa, nu kpata ke wole dzia, wole akpɔe. Enu si gbe agbaze me be nuwo Agbaze eŋuti mi be sɔ nu. cosmétique atsã sɔ kpe ɖo. Le B Univers Cosmétique ɖe ŋkɔwo mi wɔna le funu. Le B Univers Cosmétique mi wɔna enu geɖe. Tutugbã mi wɔna tutuɖo ne ame ke le dzi bena yeawɔ dɔ, yeawɔ cosmétique. Cosmétique mi nye be le akpa vovovo. Vɔa ne ame ke dzi be yeawɔ dɔ ku ɖe agbaze me be nuzazãwo ŋuti, aɖi be nuzazãwo alo ko la wɔ aɖi ku nuwoa, mi wɔna be tutuɖo le B Univers Cosmétique. Ame ɖewo lea taflatse egɔme be nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃ le si madze madze mate madze ta wonye o. Wodzi be yewoava biɔ woaɖo aɖaŋu na wo, woafia wo leke wo la wɔe ɖoa. Eye français gblɔ be conseil soin. Eye mi nana tutuɖowo tsã. Eye mi gba wɔna agbaze me be nuwo ku ɖe amisisi enu kewo la gbɔ sɔ dzra agbaze me ɖo kpoa, mi wɔnɛ le B Univers Cosmétique. Ne wo be cosmétique mi le gblɔ agbaze me ɖe míagblɔ be eɖa be nuwo tsɔ nɔna cosmétique be nuwo me alo woayɔ to na vo vi ɖe. Ne mi be cosmétique ye mi le gblɔ be cosmétique mu nye agbaze ɖeka ye nyi cosmétique o. Cosmétique ya eɖa be nu le eme. Ŋkume be dzadzraɖo, eta babla, afɔ adzra afɔviwo ɖo, adzra afosuwo ɖo, adzra alɔviwo ɖo, nuwo kpata wole cosmétique me. Donc ye ŋuti ye mi be cosmétique egɔme ne wova ne wodzi be adzra agbazewo me ɖoa, wole akpɔe. Ne wodzi be woabla ta na woa, wole ablae nɔ. Ne wo be no si pɔli na wo le yi afi ɖea, wole asi nɔ. Enua ye kpata ye mi lɔ ɖe cosmétique me. Fifi ne mi be míasɔ agbaze me be nuwo fifia nu kewoe mi ke sɔ wɔna leke be amisisiawo ke wo amewo la si ɖe ŋutia ɖe nu kewoe mi sɔ wɔna leke be nuzazãwo. Míawo mi wɔna dɔ ku ɖo enu kewo mi ɖuna. Anglais tɔwo gblɔna be food cosmétique. Nuɖuɖu nu kewo mi ɖuna mi zãna sɔ wɔna agbaze me be dzadzraɖo be nuwo. Ne mi sɔ taflatse ne mi sɔ. Teƒe ya fifia míva fie ku ɖo esi ɖe ke míyɔna be lotion concombre. Enyi be esi wa eɖena ɖi le ŋkume. Miasɔ mianyɔ kpɔkpɔ me mi le zẽ le emɔ dzidzi ƒea mea. Sigbe be lotion concombre mizã enyi esi ɖe ke wosɔ ɖena eɖi le ŋkume. Ne woto ye wolɔ ɖiwo ye wogbɔ va keŋ gbɔ ava le esia wo la sɔ ɖe eɖiwo kekem. Concombre ye mizãna ye misɔ wɔnɛ. Mizãna concombre ku aloe vera ke ye minya ye misɔ wɔnɛ. Eye mi gba va zãna yɔkumi sugbɔ miabe nu gbogbotɔ yɔkumi, kokomi, yovonemi, enuwo ke mi ɖuna nepi be ami, nemi tsotso, enuwo mi zãna sɔ wɔna miabe dɔwo ne agbaze. Egɔme nyi bena mi ɖo la nya bena yovowo be climat eto vo na miatɔ. Ke yovo be agbazea tsã eto vo na miabe agbazea. Enu kewo yovo la zã la wɔ dɔ na woa le mia gbɔ fia mawɔ dɔ. Vɔa míawo sigbe leke mi nye nenea, mi nya be eya yɔkumi alo egbe ya ke mi dza zã alo carotte alo concombre alo nu yawo ko la zã enuwo le mía si. Ne mi ŋgba va yi ɖua ya be míagba va yi di nu le duta asɔ va keŋ gba va sɔ dzra agbaze ɖoa, ne mi ne wova le mía gbɔ ne mi fiɔ leke ye wola wɔe ɖoa, enu kewo gbe le ɖu gbe sia gbe le adokpatawo me kpoa, wola te zãe asɔ dzra agbazewo me ɖo. Fifi ne míagblɔ be le amisisia mi yɔ concombre, carotte kudo etɔ. Fifia leke mi te mi va ƒlena nuwo kekeŋ le asime ya, leke mi yɔna ye mi te ƒlena nuwo le agbɔsɔsɔ me, leke mi va tunɛ ɖo, leke mi wɔna dɔ sɔ ku ɖe eŋuti kaka ye be trɔ va zuna enu yi gome ke mi va ƒlena la zã ɖe ŋuti ye. Ne miabe agbazewo. Enu ke mi ɖo la nya nyi bena nu ɖe kpekpe keŋ gbɔ la dze gɔme la tutu ɖo. Tutu ɖo manɔ eme o mate ŋu awɔ. Egɔme nyi bena nu yawo ke mi le gblɔ ke mi le zã ye mi sɔ le wɔ dɔa, français yɔna ŋɖe be professionnel et amateur. Enua dzro nam be mawɔe, masɔe mawɔe vɔa leke mate sɔ da ɖi kaka be la nɔ anyi didi ɖe ke ame ɖe la te zã, wola te sɔ ɖo ɖe ame ɖe ke la va yi zã o. Vɔa keŋ gbɔ ne ava nyi professionnel ava nyi ebe edɔwɔtɔa, woɖo la wɔ tutuɖo ye. Tutuɖo ne woxɔ tutuɖo kpoa, wola te zã nɔnɔme enuwo ke mi le gblɔ asɔ wɔ dɔ. Vɔa ne mi zãe ye mi sɔ wɔ dɔa, ezu nu ke nyi ezu miatɔ mía ŋutɔ miatɔ ke le miabe kpɔkplɔ te ke mi la te zã gaɖe game. Esi be mi le gblɔ be agbaze be nyawo gblɔna be agbaze dzẽ, agbaze yibɔ. Ekawo mi wɔna agbaze dzẽ tɔ ɖeɖe mi wɔna, agbaze yibɔ be nu mi wɔna, leke mi wɔnɛ ɖo? Míawo mi wɔna agbaze dzẽ, yibɔ, agbaze ke Mawu na wa. Ku ɖe nɔnɔme ɖewo ŋutia, eɖi ƒoƒo ɖewo va nɔna eŋuti. Ne agbaze dzẽ le asiwòa, leke ye nu kewo mi la wɔ ate sɔ lé be na agbaze woa, ezu be wodzi woa agbaze dzẽ ye le asiwò. Woɖo la lé be nɛ. Ne menye nene oa, ela gɔ̃. Ebe ne mi enu kewo le mía sia, wola te sɔ nɔ dzra agbazea ɖo be ŋgba gɔ̃. Ne agbaze yibɔ tsã le asiwò ne wo mele lé be nɛ oa, agbazea me tsã manya kpɔkpɔ o. Ebe nuwo mi wɔna ne woate sɔ dzrae ɖo. Vɔa agbaze yibɔ ma va nɔ asiwò vɔa míava sɔ enu ke wola zã ne ba va trɔ zu agbaze dzẽa eya mele mía si o. Nu ke na mu va teƒe wa, ame ɖewo nɔna anyi wogblɔna be hã ewɔ be agbaze nya ŋutɔa alo ewɔ yibɔ vi ɖe loo, madzi vi ɖe masɔ dzra eme ɖo xlexlexlexle. Hɛn ne gaƒoƒoa me ame ke le ɖe susu ɖeɖe ye be gogo mia ɖe, asitrɔtrɔ ɖe va na leke be amea be agbeme agbazea ŋuti ɖea, nene be ame la te va mia gbɔ faa. Be wòdzi be yeadzrae ɖo ne ba klẽ vi ɖe la. Enu ɖeka enu ke mi ɖo la nya tsã nye bena enu kewo mi le ɖua gbogbo ɖewo lia, woklẽna agbaze me. Ebe nukawo Ne mi sɔ pomme de terre, pomme de terre ŋɖe kuku miaxɔe nam nene va le tsaka amewo ɖeka ɖeka le français me. Pomme de terre c'est un éclaircissant, un clarifiant naturel. Egɔme bena ne agbaze wa lɔ ku ɖi ƒoƒo. Ame kewo gblɔna be agbazea me va le tsɔ be yeawɔa, ɖewohĩa ɖewohĩ míasɔ taflatse amea nyi zemidza. Ŋdɔkusu me be le nɔ kutɔwo, agbaze dzẽ le esi. Vɔa ŋdɔkusu ke le ɖui ku nuwo kena be agbazea va le trɔ. Donc menyi be ele dzi bena yeako o. Edzi be yeadzra agbazea me ɖo bena eɖi kewo lɔ ku ɖo agbazea ŋuti nɛa ne yeaɖe. Vɔa amewo fi ne ete gogo mía, enu ke mi la sɔ nɛa, ela nyi be enuwo le enu nyiamewo mea, enu ke ye la te ɖe eɖi ƒoƒo wa kaba ye wola sɔna. Le taflatse me ame ke mu dze sii sã oa, ela susui bena amea ele ko ebe agbaze vɔa mu nya be agbaze dzẽ ye le amea si o. Carotte fifia etsã ɖena eɖiƒoƒo, eklẽna ame, ekɔna ame. Carotte ekɔna ame. Pomme de terre ekɔna ame. Ikpɔa persil ekɔna ame. Enuwo nenea baobab ekɔna ame. Donc enuwo ne ame le zẽa naturel a ebe agbazea me la kɔ ye ne wova kpɔe la susui be ele tsaka nu ɖe le si ye. Ce sont enu nunyiame naturel wo ke kɔna agbaze me wa. Esi gbe nuwo ke mi ɖe gblɔ fifi míagblɔ be ame ɖe ŋutɔ kpo tsaka ɖe ne be nu le axome ye ŋutɔ kpo sina ɖe ŋuti be yeasɔ dzra ɖeke be yebe agbazea me ɖoa ɖe ela wɔ dɔ nɛ alo wola gba sɔ nu buwo sɔ kpe. Wola wɔ dɔ ne amea eye mi gblɔ bena amea ɖo la xɔ conseil ela biɔ leke la zẽ ɖo. Menyi bena ke mi gblɔ nene ŋuti kpoa amea la va sɔe kpoa ela va zẽ ne wova zẽ le akpasaga ŋutia mawɔ dɔ na wo. Amea ɖo la biɔ be leke la zẽ ɖo. Wola fia leke be la zẽ ɖoa. Eɖewo lia menyi ŋdeke me wola zẽ o ezã me wola zẽ. Ne wo mu nyae o wo mu fiɔ oa wova le zẽ ŋdeke wo kpɔ bena ela va hlẽ kuvi ɖe va. Ne zã me wola fiɔ. Ne wogbo fiɔ leke wola gbo zẽ kpoa ne wo ŋutɔ le axɔme me kpoa la zẽ ela wɔ dɔ nɔ. Si gbe ne ame ɖe va mia gbɔ fifi mi dza dzra agbaze me ɖo nɛ ɖe nuke ku ŋkewoe mi sɔ fiɔ nɛ be eya ku eya le miabe nu ko mi wɔna mea eya ku eya ɖe ku ɖo eke be yina be wɔnɛ be dɔ ɖoa ɖe mi ma kɔ ŋuti na mi vi ɖea. Si gbe leke ŋgblɔ nene bena. Ɖoa mi nya be nuwo le kplɔ ŋuti vɔ. Ne mi la te ɖe sɔ fiɔ. Si gbe leke ŋgblɔ mi nya be ame gbogbo ɖewo le ame ɖewo le se miabe ŋkɔ le axome ɖo ɖa ye wo le dza te kpɔkpɔ mi fifi o. Vɔa ne mi le yɔ ŋkɔwoa mi ka dzi be ne gake ke vidéo va sɔgbe woatsɔ la va kpɔ ɖeke be nuwo la gogo mi la be yewoakpɔ gome na leke be nuzazã. Si gbe leke ne gblɔ nene be nuwo katã be tutu ɖo be ɖo la anyi. Agbazea agbazeawo le vovovovo. Amea mu vana kpoa wo mu mɔ ŋdze agbazea ŋuti o kpoa asɔ nu ɖe nɛ be ne zã. Tutugbã woɖo la nya agbaze ke va gbɔwòa woɖo la dzesi agbazea. Agbazeawo le vovo. Français yɔna nu ɖe bena peau grasse, peau sensible, peau sèche, peau très sèche, peau acnéique, peau à sujette de rougeur. Peau le vovovovo. Donc peau grasse ayi míagblɔ be etona mi. Etona mi. Ame ɖewo tɔ eme ƒuna. Eme ƒuna ame ɖewo tɔ eme ƒuna kaka ŋlɔna. Keŋgbɔ ame ɖewoa boutonwo le agbazea me nyasu be nuwo dona ƒo na wo. Ame ɖewoa tache dona ƒo na wo kaka nu ɖe kasi agbazea ŋuti ne leke kpoa eɖena tache kple nuwo dana ɖe nuwo kekem woɖo la mɔ nu dze nuwo ŋuti keŋgbɔ na nya nu ke wo la sɔ nɛa. Ye keŋ tutugbã ne ame ɖe le tafla le kpɔɖeŋu me ne ame ɖe va ye ebe agbazea mi kpɔ bena agbazea eɖiƒoƒo le agbazea ŋutia keŋgbɔ be la va si amia mi ɖo gommage mi wɔ gommage le mía si ke la te sɔ nɔ kpe ɖe agbazea ŋuti ami ɖeka ma te wɔe o. La sɔ kpe ɖe agbazea ŋuti la ɖe eɖiwoa ne mi sɔ gommage wa mi ɖo gommage si gbe gommage ya fifia gommage moringa. Mi zãna moringa. Moringa be wɔa eye ya gommage curcuma tɔ tsã le mɔlu tɔ le abricot le gommage noyau d'avocat peyaku mi sɔna peyakua míawo míagbɔa mi yɔna nɛ be zéro déchet ne mi ɖu peya mi ŋgba sɔ dana gbe o ekua mi sɔna kua mi transformer nɛ be zuna wɔ mi sɔ wɔna gommage mi zãna curcuma mi zãna tomate tomata Timati. Timatia ŋutɔ mi sɔnɛ mi déshydrater nɛ ewɔ eƒuna mi tu nɛ ewɔna wɔ mi sɔ wɔna gommage mi zãna ŋutisi be akpa mi zãna ŋuti be akpa ewɔna wɔ mi sɔ wɔna gommage mi zãna mɔlu nuwo ke ma mi sɔna na amea ela ɖe eɖi le agbazea me peut-être ze etɔ̃ alo ze eve le semaine me ela nɔ zẽ la nɔ ɖe ɖia keŋgbɔ ye be la va nɔ zã crème crème wo ke mi wɔna le teƒe ya fia mi hlẽ crème ɖewo va crème ya fia mi yɔe be crème karité à l'huile de carotte eye ya crème karité à l'huile de carotte yɔkumi kuɖo carotte mi sɔ carotte sɔ wɔ sɔ wɔ ami ke mi ʋi vɔ e ŋɔti gbã nam le fi o. Mi sɔ carotte mi sɔ wɔ ami donc mi sɔ tsaka kuɖo yɔkumi ye mi wɔe ɖe be ŋgba nyi enu ke sẽŋu ke ne wodza kɛa wòla ɖua ke ŋgba la kɛ o donc ewɔ si be ami nene ne wo kɛ kpoa wo si kpoa evɔ la sɔ nɔ si matin soir keŋgbɔ mi gba ɖo ami carotte tɔa mi ɖo yovonemi tɔ mi ɖo enu ya tɔ aloe vera tɔ. Mi ɖo nim tɔ. Nima kiniti be kua be amia. Mi kpɔe bena ne agbaze me ame ɖe be agbaze le dɔléle le dom ƒo ne sugbɔ alo taflatse ame ɖe lé varicelle mi kpɔ be après varicelle la eɖena ti tache le agbazea mea munyi wòle va nɔ sɔ eɖewo le o ma te va sɔ na ame o. Woɖo la sɔe wɔna ba dzra agbazea me ɖo ba wu lɛviwo kekekekeŋ keŋ gbɔe donc gommage kuɖo nuwo sɔ kpea elana bena amea la traiter agbazea. Donc ne amea va nenea mi ma te sɔ amia nɛa gommage mi sɔ tɔna dzi. Keŋ gbɔe le gommage wa tsã be zazã mea mi ɖo akusawo ke míatɔ ɖewo wɔna mi xɔna le woasi sɔ kpena míabe dɔa. Egɔme be asi le asi me mi la wɔ dɔa. Ye mi yɔna be gommage lu gant lufa. Ye mi zãna ye wo la sɔ zã la sɔ wɔ gommage keŋ gbe la va nɔ zã crème. Akusawo mi sɔ le na sia. Eye kuɖo gommage. Ok. Fifia ete va va ne me be ame ɖewo la va mia gbɔ vɔ la gblɔ be carotte mu xɔna mo la ne mu zã carotte na agbaze nyea edzo gblẽ na nu vi ɖe la. Eva ne me nenea. Eva ne me egɔme nyi be tutugbã ame ɖewoa wo dzesi woa ɖokui ele si be ne wole ɖu nua ame ɖewo ɖona to woa ɖokui enyana be ne eɖu azia ewɔna na ye leke ne eɖu azia ewɔna na ye leke ne eɖu ami sugbɔ ewɔna na ye leke ame ɖewo ya wodze agbagba kaka woɖona to woa ɖokui ye wonya bena nu ya mu yina na yewo kpoa ne amewo va ame ɖewo ne wova zika wogblɔna zika be awo ne ezã ŋɖe carotte le emea mu wɔna edɔ na yewo. Donc ne amewo va nenea eya be dɔa ŋgba ɖena fu. Vɔa ame ke mu mɔ nu dze ŋuti oa mi ye ne eto edzi zi ɖeka yena mi wɔna mi yɔna ɖe be suivi mi wɔna suivi. Míawo míagbɔ ne wova fifia ne mi wɔ soin na wo fifia alo mi sa nuwo na wo be ava zã mi la suivre une semaine chaque semaine a mi la nɔ yɔ mi la nɔ relancer wo anɔ kpɔ be leke o. Ne wo gba yi tsã 3 jours ne mi sa nuwo na wo gbodzo kpoa 3 jours mi biɔna bena ne problème ɖe lia ayɔ mi alo mía ŋutɔ mi la yɔ la kpɔ ɖa be wòtɔ nua zazã ŋkɔ ye wòkpɔ ŋkɛ ye le dzɔ leke o une semaine 2 semaines kaka kpoa mi va nyana amea be nu ke mi amea la nɔ zã ne mi wɔnɛ wa. Ok. Ɖe míagblɔ bena sigbe aɖeke enuzazãwo le na mi fifi nenea ne wole dza zã ɖeke be nu produit na amewoa mi ɖo esthéticienne kuɖo tɔwo le ko wɔna dɔ na mi zi ɖeka alo mia ŋutɔ xɔ tutu ɖo wa ke mia ŋutɔ ye wɔna dɔ kpata kekeŋ na amea zi ɖeka. Míagblɔ bena sã nye ŋutɔ koe wɔna kekeŋ. Vɔa ke mi va na tutu ɖo ame ɖewoa wova kpena ɖe mía ŋuti mi wɔna dɔa. Vɔa egbea mi va ɖo ɖoƒe ɖe na dɔa nyi bena demande na produit woa edzo va sugbɔ sɔwu soin. Nu ke mi va kpɔ mi va do dzesi bena ne mi va le mia si na amewo be ɖewo hiã chaque semaine woɖo la va nɔ wɔ soin alo chaque mois woɖo la va nɔ wɔ soin mía ŋutɔ mi nya leke ɣeyiɣi yawo le ɖoa ame ɖewo tɔna edzi wo ŋgba te va yina edzi o. Ame ɖewoa ku ɖe ga ŋuti ame ɖewoa ku ɖe gaƒoƒo ke wo la te sɔ va wo meɖo gaƒoƒo ke wo la sɔ va la va wɔe. Vɔa mi va wɔ mi va li ga ŋuti mi va kpɔ bena nu ke la nyo enye bena ne mi na amewo tutu ɖo viɖe ku ɖe enuwo be zazã ŋuti ye wodzo ƒle sɔ yi axomea gaɖe kpekpe gamea wo la zãa ela dɔn wa dzia mi va kpɔ be akpa wa dzo va le dɔn mía dzi sɔwu kpoa ele ɖe tukaɖa tsã viɖe le mía tsã mía dzi. Ɖo be agbaze agbetɔ be agbaze ŋutɔ le fifia ebelele ke hiã be woasɔ na agbazeawo. Agbaze Do ame ɖewo gblɔna be ekafa esi ne wogbe le si wokɔ kpɔ evɔa wòle si wokɔ zã papa nututu ŋuti kpɔ evɔ alo ebelele bu ŋutɔ gba hiã na agbazea. Agbazea ehiã belele sugbɔ ŋutɔ. Egɔme bena agbaze tsã gbɔna la peau respire. Agbaze gbɔna ehiã belele sugbɔ. Enu ke mi le ɖua eɖe le yi ƒodo ele yi ƒodo me na mía eɖe le nyi eme eɖe le nyi agbaze. Ye ŋutia nuɖuɖu tsã ele veve ɖe ku ɖe agbaze be nya ŋutia nuɖuɖua tsã le veve ɖe. Agbazea menye ami ɖeka kpoe la wɔe o. Nuɖuɖu tsã le eme. Sport tsã le eme. Esinunu sugbɔ tsã ele veve ɖe ne agbaze. Ne wo gba ɖe gâteau million gba va ƒle ami axɔtsi ye nɔnɔme ɖewo mele do mo ɖo ɖa oa agbaze wa enu ke wo ƒlea wo la kpɔe be wobu ga ye. Tamebubu sugbɔ stress nana bena ne wo le zã nuwoa ŋdza wɔ dɔ o. Insomnie ne wo mele da alɔ̃ nyuie ɖe be le su oa agbazea tsã ŋsena nu. Donc ne wònye be wòdzi be adzra agbazewo ɖoa nɔnɔme ɖewo le wòɖo la nɔ wɔ. Eye ne wòle wɔ nɔnɔme wɔwo tsã enu ke wo la gba te sɔ kpe ɖe eŋuti enye bena. Leke wola ebelele ke wola sɔ na enu ke wole zã. Eye mi le gblɔ wa bena esinunu, wola nɔ sport, tamebubu gbogbo ɖe ŋgba li o. Wola sɔ nɔ déstresser. Enukoko tsã ɖo la nɔnɔ sugbɔ egɔme be woɖo la nɔ ko nu sugbɔ. Ɖo la nye ame ke la nu. Mi fiɔ na amewo tsã le funu a. Ah, Ame ɖe dzo va bɔ tɔ dzo xlɔ ŋkume ɖo aku he ɖewo le ŋuti kake gɔme va kɔ ɖe. La do nya ɖe ɖo ɖa kpɔa. Nukoko atɔ aɖe. Wola do nya ɖe ɖo ɖa kpɔa, evɔ amea la ko nu kpɔa, evɔ amea la haya. Ɛhɛn, ewɔn tsã keŋ gbɔe mi la va sɔ soin wo sɔ kpe. Vɔ ne amewo va nene zi ɖeka, mi biɔna wo, ame ɖewo ne wova nene ne wole biɔ nya ye wo dzi la nya nya ku ɖe ŋuti awo. Mi biɔna wo nya ɖeka eve ɖe ku susu ɖe miasɔ nya. Mi biɔna kaka mi biɔna edɔ ka amea le wɔa, kafla edɔ ka amea le wɔa. Gamea ekpena ɖe mía ŋuti le dɔa me. Alo ame ɖewoa, nɔnɔ nu ɖewo le la zã taflatse amea mlɔna clim me. Wole kpɔea, enu ɖewo lia mate zã o parce que ezã me be la zãe ne enua ba te wɔ dɔ nɛ nyuie ɖe. Donc mi la ɖɔli nɛ ku bu. Alo ɖewohĩ amea ne nu kea eɖina sa le ŋdɔkusu gbe. Ebe dɔ ko la wɔa ela to vo na ame ke nɔna bureau mea. Donc enuwo keke ma ne mi le biɔa, menye be mi le biɔ be míanya amea gɔme o. Mi le biɔ ne ba te kpe ɖe mía ŋuti be etsã ga ke be ya ɖe toa, ne ba kpɔ ebe résultat ye ŋuti ye mi biɔna nyawo ɖo. Enyo, míaɖo ŋku edzi na todzinɔtɔ be mi le dunya be wɔna me egbea mi le kanse nugbakudo apenɔ Kataka Dosa Odette ke ye le nyi be Univers Cosmétique be ŋkɔnɔtɔa. Míagba bia se be me kewo va na mia gbɔ. Ɖoa mi biɔ sã be nyɔnuwo mi wɔna dɔ na, ŋutsuwo mi wɔna dɔ na, ɖeviwo kpoe mi wɔna dɔ na. Me kewoe nyi miabe clientwo, asusinɔwo. Akpe. Ame sia ame vana mía gbɔ. Ɖeviwo, bebevi kewo dzi egbegbe tsã wova dzina nu le mía gbɔ na wo. Mi wɔna bebeviwo be nu tsã. Mi wɔna bebeviwo be nu. Ŋutsuwo tsã vana. Ŋutsuwo wo ŋdo la dzra agbaze me ɖoa, adzra agbaze me ɖo. Ŋkɔ sɔ va ɖe o. Yeah. Ŋke do nɔ ƒo na wo sɔ va nɔ ɖo ame be nyɔnuwo dzi na be yewoanɔ ploproplo na wo ya. Egbea ŋutsuwoe le dzra agbaze me ɖo sɔ wu. Aha. Egbea ŋutsuwoe. Egɔme nyi be ŋutsuwo ya mi ma bia ma bia be nya ye wɔna woawoe o. Woadzra agbaze me ɖo bena ɖewohĩa agbazea me ŋgba va le da zo alo edɔ ke le wɔa ena be agbazea me va le gblẽ na ye va le ŋlɔ nuwo kpata. Sinon ŋutsuwo vana, nyɔnuwo vana, ɖeviwo vana, amegãwo vana. Mi kpɔ be amegãwo woƒe akpa dzia, mate gbe ɖe ya dzi viɖe gɔme be amegãwo woƒe akpa dzia, ne gake me ye ƒea va le yia, mi va gblɔna be wo be nu hiã o, nu hiã o vɔa mi va kpɔna be agbazea eva kɔ atrina ɖe ɖe be ŋgba va eva ŋgba va nyana kpɔkpɔ. Le ewoa be akpa dzi tsã agbazea ŋutɔ eva dɔna, ela va nɔ dɔn amea kpoa ela va nɔ nyi be ela nɔ se veve wòla kpɔ be amea la nɔ klu ŋuti kpoa ela nɔ xɔ abi. Ewɔ me nyi bena ele be wole sa be ɖo la dzra agbaze alo wole zi edzi be ne dzra agbaze vɔa ehiã ye. Egɔme ne gake me agbazea va le dɔn o ye be va le fiɔ ye wòva le kluia, wòla kpɔ be ela va hlẽ kuvi bu va nɔ kpoa eyina be ame sia ame vana mía gbɔ. Enyo, míagblɔ be ƒe ɖe ne ya ye be Univers Cosmétique le wɔ dɔ le dua me. Míagblɔ kpo bena ne wobiɔ nenea míagblɔe le be Univers le wɔ dɔ efia ele wɔ ƒe 20. Vɔa ne mi sɔe le akpa dzi be gake fiɔ ha dzesi be Univers la, mi tɔe dzi 2010. Ne míagblɔ le gaƒoƒowo mea ɖe, kuxi kewoe nyi vevitɔa mi dona go wu le miabe dɔwɔwɔ me o. Kuxi ke mi dona go le gaƒoƒowo mea ye nyi be ke mi tɔ edzia game ye mabia mabia be nyawo va bɔ kpoa wova amewo la be o nu ke le dzia ye mu le kpɔe so gbɔ o. Enua alo ame ɖe ɖo afi ɖe la yi kpoa ela nɔ te kɔsiɖa ɖeka kɔsiɖa ame eve kpoa ela va kɔ ɖe be yeɖo mariage, yeɖo anniversaire, yeɖo la yi afi ɖe ye le dzi bena yewoawɔe nɛ kaba kaba kaba. Vɔa mía mi ŋdo ɖo nuwo be nu. Ne gake me wova le sa nua nɛ nu le wɔwɔ kpoa evɔ etɔ gbɔgblɔ be be nua mu wɔ dɔ na ye o, nua mu wɔ dɔ na ye o. Vɔa ke míatsã mi enu ɖe ŋuti ye mi dzi be míawɔe ɖo kpoa ke mi ku kutri kpoa wole se me na mi viɖe viɖe mi va le ƒonuƒo na wo ku ɖo avantage emetsonuwo le akpa sagaku akpa nyuietɔwo kpoa ame ɖewo le se me. Mi ma te sa nu na ame sia ame o. Mi emɔa ya mi ɖo la nya bena mi ma te sa nu na ame sia ame o. Ne mi gba le wɔ naturel, ne mi gba le wɔ biabia tsã mi ma te sa nu na ame sia ame o. Ne mi gba le wɔ naturel tsã mi ma te sa nu na ame sia ame o. Vɔa mi dzena agbagba be míatsã mi le ciblé amewo kewoe míasa nu na. Gake me ye be Univers kudo. Be univers kudo ame kewo va le ƒle nu na mi egbea ɖe gake me ye mi la gblɔ be kadodoa va le sẽ nu gake me wova nya be nu ke yewo va le zã enu ŋutɔŋutɔ be nyi ye yewo dza sɔ dzra yewo be agbaze me ɖo. Le Nyakɔ va biabia se o. Wova le kpɔe so mía ŋutɔ mía gbɔ tutugbã. Egɔme nyi be ke mía ŋutɔ leke ye amewo ŋutɔ va le egɔme ne ame ɖewo va wo be yele dzi la ƒle nu yele dzi be univers be aƒenɔ ne wova do go mi o woŋbia leke wo ŋutɔ dzo le nene ɖo. Donc wova le kpɔ nɔnɔmewo wova le kpɔ bena a eƒea le yi lo wole kpɔ mi eƒea le yi ame ɖewo si ŋu mi ame ɖewo mi si ŋu eƒea le yi vɔa ne wogba kpɔ mía wogba kpɔna mi si be mi nyi vifiɔwo nenea. Ke ŋgbɔ wova le xɔ edzi se be nyateƒe nyateƒe nya ke mi le gblɔ na wo sã fifie yewo va le se gɔme ya kpɔ ame ɖewo trɔ le va viɖe viɖe viɖe. Vɔa ɖe ŋke tutu mi kaka ye mi be miabe dɔ ke mi la wɔ agbase me mi la dzra ɖo. Nya tutugbã nu ke tutu ma ye nyi be ne kaka so vifɛ me dzadzraɖo be nuwo dzɔna dzi nam. Vɔa ke ŋva ɖe srɔ̃ va le dzi via ŋdzi vi sugbɔ nyi famille nombreuse me ye ŋto le egɔme be polygamie be famille me ye mi le. Ye ne mi la ƒle nu ɖe fia ehiã be míaɖe ga gbogbo ɖe to ke ŋgbe la ƒle nu. Ne mi la ƒle aɖi mi la ɖe ga gbogbo ɖe to ke ŋgbe la ƒle nu. Edɔ nene edɔ mi tɔ dɔ dzia ega nene mi le kpɔ kaka mi la te ƒle nu o. Ewɔ nyi tutugbã evegɔa nye ŋutɔ aƒe nuzazã nyewo leke me dzina be manɔ ɖɔli nuwo aɖɔli aɖi anɔ ami asi ye asi ya ŋɖo la ɖo ga aƒle nuwo. Ye va nua va tutum be o ne nye ŋutɔ ŋdzo wɔ tutu ɖo ye nye ŋutɔ mewɔ nuwo ɖe ŋgba ne ŋgbo kpɔ edɔwɔnu be gakpoa enu kewo mle dzia ela su asinye. Enua ye tutu nya tutugbã ke ŋgbɔ ye ŋva yi xɔ tutu ɖo ke ŋgbe va le wɔ edɔa. Kpoa ena bena axomea nye ŋgba ƒlena aɖi ame ɖe kpekpe o nye ŋgba ƒlena ami nye ku vinyewo ku srɔ̃nyea nu kewo nye ŋutɔ wɔna ewoa ya ye mi zãna kaka sɔ dze aɖi le si ŋɖe kpekpe mi ŋgba ƒlenɛ le afi ɖe kpekpe o. Donc ena be egba dona dzi ɖe ƒo nam ye ŋgba dze ŋgba yi dɔa dzi. Miabe atantewo le kɔmble egbea si gbe aleke mi ɖoe be a nu ya ne ŋutɔ edzia ŋke be la nɔ egbe be ŋkeke me mi la te gblɔ be aleke susui ɖoa esɔgbe na ye tututua. Mate sɔgbe tutututu ya o. Ne ŋbe sɔgbe tutua mi gba kpɔtɔ le dzi. Axɔa dzi mi le mi kpɔ vɔ vɔa míada akpe na Mawu. Enyo mi dzo tuta gamea dzo va lili mi vɔ fifia ŋke mi kpɔ be mi la gblɔ na todzinɔtɔwo ne miawo ɖo ɖa woa gbɔ ne woanya nu ke mi le wɔ kudo aleke wo la va tɔ ƒle nuwo la zã wo ɖo. Ame ya la te gblɔ be eya egam ɖe le ye si fie la be fie wo la va yɔ ga gã ku ye ava tɔ sɔe be nuwo dzi afi ke dza va kpɔ ga le o. Nya ke mi la gblɔ na woasɔ do veve woabe agbazea be agbazea nu xɔasi ɖe be nyo ɖo la dzrae ɖo. Enya ke míagblɔ ko nyi bena vɔvɔ̃ ŋgba nɔ ame ɖe dzi be ega be nya ne ŋɖo ga madzra agbaze ɖo. Agbaze ya wo la te dzrae ɖo ku ga ɖe kpekpe. 1000 francs tsã wo la dzra agbaze ɖo. Wole te gogo mi. Ne wogbe te gogo mi kpoa leke dɔa le ɖoa leke be le ɖo kpoa mi la gblɔe na wo. Ne nu le eke le mi la te sa na wo mi la sa na wo. Eke mía te sɔ fia wo mía na wo tutu ɖo alo mía na wo conseil leke wo la te va zãe parce que ame sia ame ɖo nu ɖe le ebe axome. Ewɔ le ame si le axome alo ewɔ ya le ebli le ŋɖe kpekpe le. Donc amea la te zã nɔnɔme nu ɖe le ebe axome donc mi la fia leke ebe la zãa. Kpoa nene kpo míate gblɔe wa. Enyo míada akpe na mi ɖe miabe gamea ta. Miawoe mi le da akpe na. Enyo míada akpe ɖe miatsã todzinɔtɔwo ɖoa miawoe nɔ mía dzi ye miwɔ egbe be wɔna. Mi ka ɖe edzi be miawo tsã le axomea mi se ŋɖe gɔme. Mi la kpɔe be a yewobe agbazea ele wɔ na yewo ɖeke vɔa a ta mi wɔ egama na nye na be yewo ŋute le to le dze be univers dzi be a ne kpɔ yebe agbazea gbɔ na vɔa be univers cosmétique le gblɔ be mi la te ŋu va faa eke lea mia sia yewo tsã yewo la gblɔe ɖo ɖe kpoa ekpata la sɔgbe ɖe du na ame sia ame loo. Nyisɔ bla ɖe agbea ɖe mi la gba do go mi la gba nɔ du kudo tanya yeye boe. Mi yɔm be Sandra Anthony. Bye bye.